Häerzlech wëllkomm zeréck bei Mario Kart 7. Haut fuere mer de leschte vun den Nitro Cup, also den Strecken déi nei sinn, de Special Cup, natierlech rëm mam Ben. Gudden Owend. A mir huelen en spezielle Charakter. Yes, hien huet et wierklech gepackt, andeems e joerelaang d'Leit erausgezunn huet, wa se erofgefall sinn. An och sech selwer kënne erauszéien am Spill. Ech mengen. Dat maache mer dann och eng Kéier vläit live hei. Also d'Strecke si schwéier genuch, dass ech wäert yes. eng oder anerer Stell an d'Lach falen. An äh, jo, mir spillen de Lakito a senger Wollek mat de Retro-Rieder an dem Flatter Flapp Flapp heescht den, de Flattermann Gleiter. Jo, do hat mer eng kleng Pann lo virdrun an äh, jo, lo geet awer alles. Dann starte mer direkt mam Special Cup. A mir ginn in the Jungle. Wiederkonditiounen passend momentan. Kéint scho bal soen. Yes. Déi Streck war flott, dat se déi och op Mario Kart 8 remaked hunn, also remastered hunn souzesoen. Ech muss soen, déi gefält mer op um Remake och vill besser. Ja, muss een eben och hei soen, se huet e Glitch oder en extreme Shortcut, dat ass nodeems de flitz déi Passage, wou s de jo kanns lénkser Hand déi Déi Ramp do huelen am Déi Ramp do Dschungel, huelen, ja. voilà. A wann s de do richteg spréngs bei der Bananen-Skulptur, da kanns de do wierklech e gutt Stéck Zäit spueren an da gëss de direkt beim Gleiter Versuch erëm eropgesat. Ah sou, ok. Ja. Hunn och an Zäit wou d'Leit ëmmer benotzt fir se eng Kéier ze benotzen, och mam Schroom da richteg ze timen, well du ass jo wann s de eroffäls verléiers deng Items. Yes. Ass natierlech online-méisseg net vill benotzt ginn, mee Time Trial war da wichteg wann d'Leit do gutt Run wollten hunn fir deen eng Kéier sou ze benotzen. Hunn se op der Wii U respektiv op der Switch awer dann och rausgepatcht, andeems se einfach eng Mauer dohinner geknätscht hunn, datt een net méi konnt eriwwer fléien. Ah ok. Jo. Jo, hautzedaags ass jo och den Tempel eng Antigravitatiounssektioun. Hei ass en nach zimlech riit. Ech kucke mer dat elo nach eng Kéier un. Mee do geet et scho steil rop an der Wii U Versioun, respektiv an der Switch Versioun. Hei ass dat awer net sou steil. An do kënnt eng Blue Shell an e Schock. Uff, haut wëllen d'NPCs vun eis keng 3 Stäre gesinn. Mengen et ass awer och oft an Spiller gewiescht, dat se wierklech do den déi véiert, also de véierte Cup, dat deen ëmmer de schwieregsten engem eriwwer kënnt, hunn ech elo mol och an Erënnerung. Yes, ech denken och. Natierlech Classic Reenboustreck ass emol do mat dran, mee och d'Bot-Computeren gi e bësse méi aggressiv, wéi s de jo grad gemierkt hues. Mat der Wollek gesinn ech, du gëss awer gutt eens do. Jo, déi flitzt. Lakito ass jo och e klenge Charakter, also huet e bessert Handling wéi méi schwéier Charakteren, ass doduerch awer och net sou ganz schnell wéi eng Bienekönigin oder Wiggle. An schonn nees e Schock, rëm op der Ramp. Mir kruten awer nach e Schutz an de Mario huet och nëmmen e Blat gezunn, also den Tanuki-Schwanz. Dat misst also fir eis kee Problem ginn. Wat mer elo och opgefall ass, ech hu bei dir och nogekuckt, ähm, sinn jo och een par rapport zur Wii U Versioun wann s de Verglach mëss, ähm, du hues just eng Hauptpassage elo zum Schluss dann eng Kéier op der Wii U hues de wierklech zwou an déi schonn déi éischt ass extrem ustrengend am Sënn vu Fletz äh, flitz oft erof. Mhm. Elo eng Streck, ech mengen déi gëtt oft vergiess, datt déi iwwerhaapt gëtt, datt déi iwwerhaapt existéiert. Dat stëmmt. Ech mengen d'Rosalina huet soss keng Streck bis Wann elo ech krut. nodenken, ech denken och net. Also dat ass déi eenzeg déi hatt bis elo Ja. krut. An och déi, déi mer direkt vergiessen hunn. Derbäi ass et awer scho méi laang, zënter der Wii U, Wii-Versioun, ne? Ja, do ass et mat Galaxy mengen ech och méi Späicherstand huet. op der Wii, jo. Do war dat déi Geschicht mengen ech. Genau. Dat war dann de Punkt, do gouf et déi eShop-Geschicht nach guer net. Hunn d'Leit dann d'Kollege gefrot, ob se d'Spill hätten, an hu se eng Kéier an d'Wii gestach. Dann haten se de Charakter och. Dat war nach Zäit. Also ech, ech selwer hat et och eben, dat ech Galaxy am Fong déi Zäit guer net ugepak nach hat, d'Konsol eben och méi spéit krut hunn an duerch déi Aktioun eben mer de Charakter esou mol ergattere konnt. Jo, ah ok. Ech mengen awer soss hu se dee Feature guer net méi benotzt. Natierlech d'Amiiboen ass eng aner Geschicht. Ech mengen do do kriss de Plastik an du kriss dann däin Outfit, mee vu Charakteren hier kann ech mech net drun erënneren, datt se nach eng Kéier esou an déi Richtung gaange sinn. Ech iwwerleeë lo grad, gouf et wierklech nëmmen de Mario Galaxy Charakter iwwer de Späicherstand fräizeschalten? Ech menge schonn, jo. Fält mer grad och keen an. Wann wann een aneren nach ee weess, da kann jo och spéider eng Kéier Goufe meng ech soen. nach aner Spiller op der Wii déi sou ee Feature genotzt hunn, mee ech weess, ech meng Mario Golf war dat nach. Ech weess emol op der Wii U war Treasure Tracker herno déi. Ah stëmmt, jo Treasure Tracker, wann ee Mario 3D Land hat, dann huet een do och Mee nach wierklech extra. en eenzele Charakter ass et och eppes, am Fong forcéieren se d'Leit jo mussen en zweet Spill kafen fir een eenzele Charakter ze kafen, och scho e bëssen hefteg fannen ech. Plus et ass och keen overpowered Charakter gewiescht déi Zäit. Yes. Mee esou huet en alt säi säin Debut och an der Mario Kart Zeen gemat, Jo, d'Rosalina. dat ass natierlech haut wéi deemools ganz beléift, denken ech. Sou, lescht Ronn an natierlech kréie mer erëm alles op de Kapp. Das ech ech froe mech wierklech, dat mer déi Streck komplett also ech komme net virech an deen déi do nach kennt, wann en net Mario Kart 7 vir kuerzem gespillt huet. Dat déi sou an d'Vergiesse geroden ass. Eng nach méi Streck, mir hate jo eis Mario Kart 7 Event, wou mer jo all d'Strecke gefuer sinn. Lo déi Streck déi lo kënnt, dat ass och eng Bowser-Festung déi mir absolut net am Kapp bleift. Ech froe mech do ëmmer, wéi geet et, wéi ass déi éischt Passage an ganz zum Schluss, wéi kënnt ee rëm un d'Zil? An si ass guer net sou grouss, also dir gesitt lo gläich, do ginn d'Bowser-Festungen, déi sinn e bësse méi laang. Déi hei geet awer relativ flott. Ja, et ass wierklech eng komesch Passage, wéi s du sees. Dat Rad do, dat fält mir ëmmer nach sou e bëssen an de Kapp, mee de Rescht ass halt ëmmer komplett fort. Mee keng schlecht Streck, also déi mécht och Spaass. Do hunn se wierklech mam Gleiter och méi wollten den d'Wichtegkeet weisen. Ass jo dann awer e bëssen ofgestuuft ginn an deene spéidere Spiller, eben op der Wii U. Mee och de ganze Schluss do, also wann s du mat engem Schock d'Leit wëlls nerven do, dat muss de wierklech, well du och tëschent zwou Laps, du gëss egal wou do opgesat erëm, wann s de an der Loft ier s de eroffäls. Et ass och witzeg ze gesinn, wann s de d'Bots bëssen analyséiers op der Streck, wéi déi och egal wou fueren. Et ass jo net, datt do eng Linn virginn ass, wéi et soss heiansdo de Fall war, wann s de Bots has, datt déi all eng gemeinsam Linn Yes, genau. nofueren. Hei ass wierklech komplette Chaos virprogramméiert. Et ass ëmmer schwéier eng KI anstänneg ze programméieren, besonnesch ural Formel 1 Spiller an esou, déi hunn dat esou schlecht programméiert, also wann ee vill spillt da fält et schnell op, sou hm, sou ganz realistesch ass dat dann awer net. An dat mécht Mario Kart halt och vun Deel zu Deel ëmmer besser. Ech mengen, ech weess net ab wann, mee fréier hunn d'Computeren zum Beispill d'Shortcuts ni geholl. Mee zäit engem gewëssen Deel, ech menge vun der, ab der Wii U, sinn d'Computeren och méiglech, wa se Schrumm hunn, sou gescheit ze sinn an e Shortcut ze huelen. Denke dann op der Säit nieft der opzetauchen an dech souguer nach zum Schluss dann ze iwwerhuelen, dat ass och net schlecht gewiescht. Ech weess nach déi Jorelaang éischt. et gewinnt gewiescht. Genau, ech weess nach déi éischt Kéier wou ech mat mengem Brudder dat gespillt hunn an de Computer do duerch d'Gras gefuer ass. Mir geduecht, ah sou, ass dat lo d'Ideallinn oder wéi? An nee, also d'KI huet e bësse bäigeléiert. An hei huet d'KI anscheinend och geléiert, well mir sinn net méi sou ganz vir. Du bass net eleng, ech ginn och grad hei erëm zersteiert an engem Versuch. Ech gesinn awer um Screen, du has elo nach alt bäi der, ech weess net wéi et viru geet. Ech si lo éischten. De Stream leeft jo awer nach, oder? Dee leeft, et ass just schonn en Delay elo. Okay. Well du bass bei mir éischten. Huet e bëssen alt gedauert bis de dee Trupp do iwwerholl hues. Do hu mer et jo nach enker gepackt. Wa mer elo déi lescht Pist nach fäerdeg Punkten huelen, hu mer vläicht 3 Stären an elo kënnt eng Pist, jo déi lescht Etappepist an eng vun de stäerkste Rainbow Roads déi et jeemools ginn ass. Wierklech eng vun deene schéinsten. Hat natierlech do de, den absolute Virdeel mam Gleiter, mat der Gleiteraféierung. Konnten do natierlech op eng Reebou-Streck hiert Kënnen ausprobéieren, wéi se wollten, mat engem gudde Succès. Ja och d'Musek ass natierlech Wahnsinn, also dat ass mäi Lieblingstrack aus Mario Kart 7. Bei der Streck ass eben besonnesch am Fong, do hu mir jo elo déi Abschnitter do ëmmer ugeschwat, dat déi nach agefügt ginn. Mir kommen awer um Endeffekt erëm um Start an Ziel un. Jo, tatsächlech ass dat eng eng eenzeg Ronnestreck, ähnlech wéi et jo elo och op der 64 Versioun ass. Déi aner Strecken hues du ëmmer en aneren Ufank an en Enn gehat, respektiv e versaten Enn, wa mer elo d'Wuhu Bergland kucken, ass jo no drun um Endeffekt gewiescht, mee trotzdem. Hei hätten se och kënne soen 3, 3 Laps, awer och 3 laang Laps, wa mer wierklech yes. Hardcore-Spiller gewiescht wären. An ech menge mer sinn eis eens, duerch déi hei Zeen ass et op der Wii U-Versioun herno dozou komm, dat eis geléifte Retro-Schreck och sou ofgeknackt ginn ass no deem hei Format. Elo kënnt dee schéinsten Deel, um Mound ass nämlech d'Musek nach e bëssen wéi soll ech soen, e bëssen gedämpt. Mhm. An et ass e Remix vun dem Nintendo 64 Rainbow Road. An einfach wonnerschéin. Ass wierklech nostalgesch, wann een Mario Kart 64 wierklech gesucht huet. Dann bleift engem dat Spill richteg am Ja. Kapp. Bauen do wierklech gutt och an déi Saache mat an. Jo, dat Feature mat den Etappen ass da spéider och an Mario Kart 8 mat iwwerholl ginn an d'Strecke sinn nach méi interessant ginn. Also si hunn dat hei ageleet mat 3 Strecken, wat menger Meenung no e bëssen ze wéineg wor, mee ech mengen och Mario Kart 8 huet nëmmen zwou Stéck. Wann ech mech lo net ieren. Ja, do hunn se wierklech lo net et abuséiert am Sënn vun iwwerdriwwen. Also Ech wär enttäuscht gewiescht, wa se wierklech e Spill bruecht hätt, wou alles nëmmen nach no deem Format giff fueren. An do si se sech awer eens, d'Mario Kart Community huet eng generell trei Community an dat hätte se net kënne maachen. Dat wär Overkill gewiescht. Et hätt ee vläicht kéinten maan, dass e ganze Cup mat sou Etappestrecken nach gefëllt gëtt, mee Ech denken et ass awer ganz ok. Nintendo, wann Nintendo eppes entscheet an mécht, dann hunn se schonn e Grond an et ass meeschtens och déi richteg Entscheedung. A sou war et och meng ech bei Mario Kart 7 de Fall. Ech denke mir spillen et jo nach ëmmer an alt eppes Neies agebaut, wat awer och gutt ugeholl gouf ass. An och an engem gudde Mooss ugewennt ginn ass vun hinnen. Sou, da kucke mer elo, ob mer eis 3 Stäre kruten. Mir sinn ëmmer Éischte ginn an hate lo net esou vill Schwieregkeeten. Si wollten eis am Donkey Kong Dschungel e bëssen Rout kréien, mat de ville Schocks an de Blue Shells. Gehéiert awer ëmmer zum Spill dozou an. Ech huele och hei Zene, also dat ass do elo Rosalina ass eis Planet, has de wierklech eng last minute Iwwerhuelung do gehat, déi war net schlecht. An do hu mer eis 3 Stäre verdéngt. Da gesi mer eis muer mat méi ale Strecken zréck. Ja. Ech soe Merci fir d'Nokucken an jo, dann eng wonnerschéin Nuecht gewënscht an e schéinen Ouschterméinden. Bis dann. Bis dann.